Oh yes, ketii kulikae tung'anak laa enkishui oltung'anak ake ninche egira aifuatilia. Ore loitobirari imbaa te maisha oltung'ani naa ninche ooyiolo. Naa tenelo ninyialari naa ninche sii ooyiolo. Eh, kebau enkata naa you have to lazima pinshughulikia ntokitin inonok ajo sinanu piilo alo ayiolou. Shughulikia maisha yako, shughulikia maisha yako. Etii oltung'ani laa ai concerned ake ninye o maisha oltung'ani anaake anaake. Mias esiai ino, midolita iyie ntokitin inonok nagira aikunari. Kake ore nekulikae tung'anak iyiolo A to Z. Shughulika na maisha yako. Amu ore enkishui naa enai neeku inchugulika siyie wenino. Ajo sinanu piilo alo ayiolou. Ketii iltung'anak laa ore piishet enkaji emodiei nikijoki kainyoo piitu ishet ene plaster naa iyata enkidimata. Kayiolo ajo kaata enkidimata. Naa ore piishet ene plaster nikijoki kainyoo piitu ishet ene soit naa iyata enkidimata. Netii kulikae laa ore piishet ina aji esoit nikintoki ajoki kajo taa apa pitang'asa piinyalaa ntokitin alo ashet enkaji esoit piitu ing'as apik intare ning'as apik inkishu ning'as ainyang'u emplot ning'as aikaja kayiolo ajo keetae nena kake enkishui egira nanu aishughulikia ata sinye iyie shughulika na yako ajo sinanu piilo alo ayiolou netii iltung'anak laa tenetum oltung'ani esiai niteru ajo amaa ele tung'ani lonoto esiai loosita esiai naje nemegira aas ai megira ainyang'u ntare megira ainyang'u ilchambai megira ainyang'u imploti megira ashetisho ore nena pookin neme esiai ino taasa iyie enino amaa tesiai naba enaa eniasita iyie kainyoo iyasita iyie iya amaa esiai ino naba enaa eniasita kaji ajo sinanu piilo alo ayiolou kaji iyasita iyie openy ajo sinanu piilo alo ayiolou ore ake piitum esiai tenimigira ainyang'u intokitin niteru ajo ajo sinanu piilo alo ayiolou kajo kira oltung'ani olaing'oroyioni mokire egira aas entoki naje mokire easita pokira piri kajo kira oloonkituak oleng kajo kenoto enkitok olduka ajo sinanu piilo alo ayiolou kajo ketaa kewokisho ele payian oshi taata oleng neeku ina pemekure egira aas ai tenaa kegira nena pookin aendelea mee enkishui ina shughulika na yako tejo iyie tobir ina ino tobira iyie enino achana maisha achana na maisha ya watu ore paa ketii oltung'ani ligira adol ajo kegira ainyalari egira awokisho we ng'ang'ana na yako ajo sinanu piilo alo ayiolou We shughulika na maisha yako, achana na maisha ya watu wengine. Ore paa ketii oltung'ani laa ng'oroyio naarita, shughulika na yako, taasa dii enino, tung'ai maisha kulikae tung'anak. Ajo sinanu piilo alo ayiolou, wea. Ore paidolta naa kenare imploti teninyang'uni, kenare ilchambai teninyang'uni, inyang'u kayiolo sinanu kake ore timetable, ore ratiba ai nemaagira ajoki nejia, kagira ratiba ai ajoki nchere kang'as aas ena tenaa ketii erishata natejo pang'as ateshetisho kang'as ashetisho naitoki aas ai nadol anaa kenare mincho kintoki orkikuei lelikae tung'ani aitang'aa amu aning apa eji meeta oloitang'a orkikuei lelikae. Oh yes, oh yes, oh yes. Ajo sinanu piilo alo ayiolou. Netii kulikae ajo sinanu piilo alo ayiolou laa ah, tenelo oltung'ani dukuya niteru ake aishughulika sinye maisha likae tung'ani. Ore apa eton itu eshet enkaji emodioi naa ingira ajo kainyoo pemeshetita neeta iropiyiani. Ore itu eshet enkaji e plaster nijito kainyoo piitu eshet naa kidim. Ore saai amu etesheta etesheta ene soit ajo sinanu piilo alo ayiolou niteru ajo kaja iljini eshomo Keetae sinye lelo oji nindim siyie ashomo. Nejo oloibono kegira aasishore, itu eishunye oloibono, keton ake etii irkulikae, eshomo sininche esiai. Ajo sinanu piilo alo ayiolou. Taasa esiai ino, tung'ai esiai Enkai, taasa iyie enino, shughulika na yako, mi nashughulika na yangu. Amu ore enkishui naa enaai, we shughulika na yako, ajo sinanu piilo alo ayiolou. Oh yes. Subscribe to my channel.